Mwiriwe neza bakundwa inshuti na bene data muri hano abakozi b'Imana bo mu mashengero atandukanye ndetse n'abari ngaha mwese ndetse n'abakurikiranira ku radio Imigisha Yesu Kristo marayika w'isezerano yoba kuri umwe wese muri mwebwe no kuri jewe nanje kandi muri iri joro Kristo avugishe neza neza ubugingo bwacu atwemerere gutahurira ibanga iryo tugiye kuraba muri iri joro, ibanga ry'umwagazi w'intama hamwe n'amahembe ndwi n'amaso ndwi. Ico gituma twosoma mu vyeshuro Yohana mu gice ca 5 murongo wa mbere kugeza ku w'indwi, ahatubwira gutya mu gitabo c'Ivyeshuro Yohana: mbona igitabo mu kuboko kw'iburyo kw'ivyagiye kuri ya ntebe canditse imbere n'inyuma, kidomba gice kudushasharandwi tukimatanije tudomyemo ikimenyetso. Mbona umumarayika w'inkomezi nyinshi asemereza ijwi rirenga ati: ninde bibereye ko azingura k'iki gitabo ngo amenye ibikimatanije? Ntihagire uwo mw'ijuru canke uwo kw'isi canke uwo kuzimu ashobora kuzingura ico gitabo canke kukiraba. Nanje ndizwa cane nuko hatabonetse ubereye kuzingura ico gitabo canke kugisoma canke kukiraba. Umwe muri ba bakuru arambarira ati: ntacurira, intambwe yo mu muryango wa Yuda, umunago wo ku giti ca Dawidi, yaranesheje ngo azingurure igitabo amene ibikimatanije ndwi. Ndaraba mbona hagati ya ya ntebe na vya binyabugingo bine no hagati ya ba bakuru umwagazi w'intama ahagaze asa n'uwishwe, afise amahembe ndwi n'amaso ndwi. Nivyo mpwemu ndwi z'Imana zatumwe kwama zija mw'isi yose. Araza agikura mu kuboko kw'iburyo kw'ivyagiye kuri ya ntebe. Yesu Imana yohezagira ubugingo bwacu, ikabuhezagiza ijambo ryayo, ikatwemerera kuritahura. Murashobora gufata ivyicaro vyanyu mwebwe muri ngaha. Icigwa cacu ni ibanga ry'umwagazi w'intama n'amahembe ndwi hamwe n'amaso ndwi. Aha muri iki gisomwa dusomye turabona ko yicaye ku ntebe y'ubwami hariya mw'ijuru, umuntu ayicaye ko ari we Mana, kandi mu kuboko kwiwe kw'iburyo afise igitabo kimatanije amashasharandwi, igitabo canditswe imbere n'inyuma ariko kimatanishijwe amashasharandwi. Kandi kino gitabo kirakomeye cane kugeza ubwo mw'ijuru no kw'isi ndetse n'ikuzimu hatabonetse ikiremwa muntu gishobora gufata igitabo hamwe no kumena bino bikimatanije. Iki ni igitabo gihesha uburenganzira ku biri mw'ijuru no mw'isi. Ni igitabo c'ubucunguzi, ni igitabo gikomeye cane arico kiri mu kuboko kw'iburyo kw'Imana. Igihe Adamu yatakaza uburenganzira ku bugingo budashira, kino gitabo gihesha uburenganzira casubiye kwa nyeneco ari we Mana. Aho niho cagumye rero, kandi ku munsi wa nyuma naho no kuvuga ngo mu kimpombe c'indwi kino gitabo gitegerezwa gufatwa kigakurwa mu kuboko kw'iburyo kw'ivyagiye kuri irya ntebe, kuko hariho igihe categuwe n'Imana nk'uko vyamaze kugenywa kwerekanwa ngaha mu gitabo mu gice ca 5 c'Ivyeshuro Yohana. Hakenewe, hasabwe yuko horenguka umuntu abereye gufata ico gitabo. Ntihabonetse mw'ijuru canke mw'isi canke kuzimu, ntihabonetse umuntu abereye gufata ico gitabo canke kumena ibikimatane canke kuraba ico gitabo. Rero ikibazo ni iki: mbega none Yesu Kristo yararihe? Mwitegerezo Yohana yarareze cane, kuko iyo hataboneka umuntu abereye gufata ico gitabo no kumena ibikimatanije, vyose vyari kuba bitakaye bizimiye. Kandi abantu biremwa abantu bategerezwa kuzimangana
hamwe n'ivyaremwe byose navyo nyene bigakugwaho bikareka kubaho nk'uko biri mu vyagezwe vy'Imana. Hari hakenewe uwisubiza byose, kandi ata n'umwe ashoboye kwisubiza byose byari kuba bizimiye. Biba nk'uko iyo muri sentare hariho itongo riri mu matati, nuko hakaba hari abantu benshi bavuga yuko ari basamurwa b'iryo tongo, ariko kubera ko iryo tongo riba riri mu matati, turabona yuko hakenegwa yuko baja muri sentare bakaja kwitwara abo bantu bavuga yuko ari basamurwa b'iryo tongo, canke umuntu avuga ko ari samurwa w'iryo tongo, nuko ateruza kuja kwitwara, kuko hariho abandi nabo nyene bavuga yuko ari basamurwa ari ba nyene iryo tongo. Rero iyo atagiye kwitwara canke ngo yitabe, atakaza uburenganzira bwose kuri iryo tongo, nubwo uwo muntu yoba nyene iryo tongo. Rero mwitegereze, ibintu byose birafise umwanya wabyo mu buzima, ndetse no muri sentare hamwe no mu mugambi w'Imana. Ngaha rero mw'ijuru hakenewe, muri sentare y'Imana hakenewe ko harenguka, hagaragara nyene ivyaremwe byose. Harakenewe ko arenguka, agaragara ugubereye gufata igitabo no kumena bino bikimatanije, akisubiza ivyaremwe byose. Yohana yarize cyane kuko ata n'umwe yari abonetse abereye, kandi iyo hataboneka n'umwe abereye byose byari kuba bizimiye. Irage ryose ry'Imana iyo yahaye abana bayo ryari kuba rizimiye, ivyaremwe byose byari kuba bizimiye, byose byari kongera kumera nk'uko byari bimeze imbere yo kuremwa. Kandi uwo n'umubaro ukomeye cyane, wari umubaro ukomeye cyane kuri Yohana n'umuntu uwo ari we wese yiyumvira ikintu nk'ico. Ariko nuko byari bimeze imbere y'umucamanza w'ijuru n'isi. None Yesu Kristo yari arihe? Yesu Kristo yariko aratuvuganira, aratwingingira, ahera hacane ku mutima no guhongerera ko mu ngoro y'Imana mw'ijuru, kuko we kuba ari umuherezi mukuru mu rutonde rwa Melkisedeki, ni umuherezi wo mu ngoro iri mw'ijuru. We rero yinjiye mu ngoro iri mw'ijuru afise ikimazi, kandi hamwe n'ayo maraso y'ikimazi yatanze ngaha ku isi nk'umwagazi w'intama w'Imana. Aho niho yamye rero atuvuganira muri ino myaka ibinjana n'ibinjana yaheze. Yohana Umubatizi igihe yerekana Kristo imbere y'abantu yavuze ngo nguyu umwagazi w'intama w'Imana ukura ibyaha by'abari mu isi. Yohana igice ca mbere umurongo wa 29. Ikindi gihe naho nyene yaramwerekanye, no kuvuga ngo umunsi ukurikira naho nyene yaramwerekanye, aravuga ngo nguyu umwagazi w'intama w'Imana. Ibyo kandi biri ngaho muri iki gice ca mbere ca Yohana, mu gice ca mbere umurongo wa 36. Ico gihe niho bumvise Yohana hamwe na Andreya, Yohana Umubatizi ariko aravuga kuri ibi bintu, baciye bakurikira Yesu. Nubwo barabizera integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo, Yohana Umubatizi baciye bakurikira uwateguriwe inzira ari we yari Yesu. Kandi kumbura abantu bamwe bariyumviriye bati rero Yesu agiye gutwara abigishwa ba Yohana, ariko mbega vyari kuba ari byo ko abigishwa ba Yohana Umubatizi bakurikira Yesu? Neza cyane, kuko Yohana Umubatizi yereko atangaza yuko inyuma yiwe hazoza umuntu bitabereye nuko yohamburura utugozi tw'inkweto ziwe. Igihe yamubona yaramwerekanye nk'uwo we yari yavuze inshuro nyinshi ko azoza hanyuma yiwe. Yaravuze kuri uyu, yaravuze ngo jewe ndababatiza mu mazi,
ariko uje inyuma yanje canke hanyuma yanje wazobabatiza muri mpwemu yera n'umuriro. None ni bande bari kuronka umubatizo wa mpwemu yera n'umuriro? Nabakurikira nde? Bakurikira integuza canke uwateguriwe inzira? Nabakurikira uwateguriwe inzira, Yesu w'i Nazareti. Dushoboye kuraba ibyabaye ku munsi wa Pantekoti, ibyo Kristo yari yabwiye abigishwa biwe, arababwira yuko boguma i Yerusalemu kugeza bujujwe ububasha buvuye mu ijuru mpwemu yera, nk'uko kandi yari yabigishije muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 46 no muri Yohana 15 umurongo wa 46 na Yohana igice cya 16 umurongo wa 12 kugeza ku wa 15, ababwira ku bijanye n'umubatizo wa mpwemu yera, arababwira uku gukurikira. Reka tuhasome Yohana 14 umurongo wa 46, haravuga ngo ariko mwitsa mpwemu yera uwo data azorungika mu izina ryanje azobigisha ibintu byose kandi azobibutsa ivyo nababariye byose. Ariko avuga kuguza kwa mpwemu yera ariko kwashikijwe ku munsi wa Pantekoti. Murabe kandi muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 46, Yesu kandi arongera akavuga ati ariko mwitsa hazozira ubwo nzobarungikira ava kuri data, niwe mpwemu w'ukuri akomoka kuri data, uwo ni wazonshingira intahe, kandi namwe nyene muranshingira intahe kuko mwari kumwe nanje uhereye mbere na mbere. No muri Yohana igice cya 16 umurongo wa 12 kugeza ku wa 15 haravuga ngo nari ngifise byinshi byo kubabwira ariko ntimushobora kubyihanganira ubu, ariko uwo mpwemu w'ukuri niyaza azobarongora abashitse kukuri kose, kuko atazopfuga ivyo yigeneye, ariko ibyo azokumva byose nivyo azovuga, kandi azobamenyesha ibigira bize. uwazonshimagiza jewe kuko azokwabira ku vyanje akabibamenyesha. Ivyo data afise byose ni ivyanje, nico gitumye mvuga nti yabira ku vyanje akabibamenyesha. Rero murabe ingene Kristo yavuze kuri mpwemu yera, kuri bande? Ku bari kumwizera. Abizeye Yohana umubatizi, mwitegereze ivyababayeko, nubwo bo bizera umuvugishwa ntumwa, integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo, ivyo ntivyari bihagije, kuko ihangiro ry'Imana ryo kurungika integuza nuko ategurira inzira uwuzoza hanyuma yiwe, kandi no kugira ngo abantu bizere uwuzoza hanyuma y'integuza. Nico gituma integuza buri gihe ivuga ku wuzoza inyuma yiwe, kandi yigisha abantu ko bomukurikira igihe azoboneka, azogaragara. Rero imigisha ikomeye cyane ihari ni yabo bakira uwateguriwe inzira. Aha, imigisha ikomeye cyane yari kubakurikira Yesu. Nubwo gukurikira Yohana umubatizi vyari vyiza, ariko ntivyari bihagije, kuko gukurikira integuza hari kugeza hagaragaye uwateguriwe inzira, kandi igihe hagaragara uwateguriwe inzira, abantu bose bari kumwe n'integuza bategerezwa guca bajana n'uwateguriwe inzira. Ariko mwitegereza ntivyabaye nk'uko. Si bose abakurikira Yohana umubatizi, si bose bakurikiye Yesu. Kandi mu yandi majambo turabona ko ku munsi wa Pantekoti ntibari bari ngaho. Ku munsi wa Pantekoti mu cumba co hejuru abigishwa bose ba Yohana umubatizi, ariko bamwe mu bigishwa ba Yohana umubatizi bari bakurikiye Yesu w'i Nazareti. Ariko abasigaye mu bigishwa ba Yohana umubatizi bagumye batujujwe mpwemu yera, batabatijwe umubatizo wo muri mpwemu yera n'umuriro, nk'uko Yohana yari yabivuze ati uje inyuma yanje arandusha ububasha, uwo azobatiza muri mpwemu yera n'umuriro. Ariko kugira ngo bashobore kuronka umubatizo wa mpwemu yera n'umuriro, ubwo wari kuzanwa n'uwateguriwe inzira, batereza gukurikira uwateguriwe inzira, batereza kumumenya. Yohana yaraberetse uwateguriwe inzira, gusa turana yuko babiri mu bigishwa biwe ari bo
bajanye na Yesu mu gihe bose batereza kujana na Yesu. Igihe kimwe barabwiye Yohana Umubatizi, terega wa wundi washingira intahe ubakurikirwa n'abantu benshi kukurusha. Rero abantu bakurikira Yesu bamwe bari barabaye abigishwa ba Yohana Umubatizi, ariko si bose. Igice kimwe, ikindi gice cyari cyahise cinjira neza kuri Yesu mu kubona Yesu mu bakozi bwiwe. Rero bari bashitse kuri Yesu batarinze guca kwa Yohana Umubatizi. Abantu bamwe abandi bari babanje gukurikira ubutumwa bwa Yohana bwa mbere, hanyuma bakurikira ubwa Yesu. Kandi umugisha ukomeye cyane kubakurikira ubutumwa bw'integuza nuko hanyuma bakurikira intumwa hamwe n'ubutumwa bw'integuza wateguriwe inzira. Gukurikira ubutumwa bw'uwateguriwe inzira hanyuma ni umugisha ukomeye cyane baronka aba barakiriye integuza. Kandi uwateguriwe inzira ateruza kuza nk'uko byavuzwe, nk'uko integuza yavuze yuko azoza. Uwo niwe aba yaravuze yuko azoza hanyuma yiwe. Ariko mwitegereze mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 19 murongo wa mbere haravuga ngo, maze Apolo akiri Korinto, Pawulo aca mu bihugu byo haruguru ashika muri Efeso, asanga y'abigishwa bamwe. Arababaza ati, mbega mwarahawe mpwemu yera igihe mwizera? Baramwishura bati, ntitwari bwanabyumve yuko mpwemu yera yatanzwe. Murabona, bano bantu barabigishwa ba Yohana Umubatizi, kandi ntibari bazi yuko hariho mpwemu yera. Ntibari bazi yuko mpwemu yera yari yamanutse ku munsi wa Pentekoti, kandi ko Imana yari yujuje mpwemu yera bizera bose Yesu Kristo bogeje ibyaha byabo mu maraso y'umwagazi w'intama, mu maraso ya Yesu Kristo. Kandi byagenze gute? Aravuga ngo, arababaza ati, Pawulo arababaza ati, none mwabatijwe umubatizo ki? Bati, umubatizo wa Yohana. Murabona, barabigishwa ba Yohana Umubatizi, integuza. Pawulo arababarira ati, Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, abarira abantu ko bakwiye kwizera uzoza hanyuma yiwe, niwe Yesu Kristo. Inyigisho z'integuza nuko bizera ubuzoza hanyuma yiwe, kuko aho niho haza imigisha y'Imana ku bantu baba bayeho muri ico gihe. Rero mu gihe ca nyuma turafise isezerano ryo kuza kwa Kristo. Kandi mu kuza kwa Kristo ubwa mbere habanza kugaragara integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi warigisha yuko bokwizera ubuzoza hanyuma yiwe, akierekana n'ingene uwateguriwe inzira azoza, ari we azozana imigisha y'Imana, kugira ngo bityo abapfuye bizera Kristo bashobore kuzuka bari mu mibiri itabora, natwe bakiri bazima dushobore guhindurwa tugire umubiri uhoraho natwe nyene, kuko twese tuzogira umubiri uhoraho, kandi tuzogira ishusho n'akameremere by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Kandi twarabwiwe na mutagatifu Pawulo yuko ibyo bizoba mu gihe ca nyuma. Na Yesu ubwiwe n'abanyene yaravuze yuko ibyo bizoba ku munsi uyuhe, ku munsi wa nyuma. Turabe ico Yesu yavuze muri Yohana mutagatifu igice ca 6 umurongo wa 40, aratubwira uku gukurikira: kuko iki arico Data agomba yuko we n'umwana wese akamwizera agira ubugingo budashira, nanje nkazomuzura ku munsi w'iherezo. Ni ryari Kristo avuze ko hazoba umuzuko bapfuye bamwizeye? Ni ku munsi wa nyuma. Kandi umunsi wa nyuma ni uwuhe? Turabwirwa na Petero wa kabiri igice ca 3 umurongo wa 8 hamwe n'Izaburi ya 90 umurongo wa 4 yuko umunsi umwe imbere y'Umwami Imana ari nk'imyaka igihumbi, n'imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe. Ni kuvuga yuko umunsi umwe imbere y'Imana kubiramwe abantu ni imyaka igihumbi. Nico gituma
ico gituma igihe mutagatifu Pawulo yavuga ku bijanye no kuza kwa mbere kwa Kristo hamwe n'ukuntu Imana yavuze biciye muri Kristo mu gwete yandikiye Abaheburayo, yaravuze mu gice ca mbere umurongo wa mbere no wa kabiri ati kera Imana yabaririye ba sogokuruza mu kanwa k'abavugishwa nayo mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi. Muri iyi minsi y'iherezo yabaririye twebwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo yashiriyeho kuba samuragwa wa byose, niwe yahaye kurema isi. Rero muraba Imana, Pawulo avuga yuko yavuze biciye mu bavugishwa nayo mu isezerano rya kera, hanyuma yavuze biciye mu mwana wayo Yesu Kristo, kandi avuga ko hari ryari ati muri ino minsi ya nyuma. No kuvuga yuko Pawulo yariko yerekana yuko mw'irya minsi ubwo Yesu yari ari ku isi, akaba ari hariya mu bwoko mu bantu ariko aravuga ubutumwa, yuko hari hamaze gushika iminsi ya nyuma, kandi haraheze imyaka 2000 nk'imyaka 2000. Rero mu kanya gatoyi turaza gutahura ibyo, kandi turaza kubona yuko mu by'ukuri bariko baraba mu minsi ya nyuma igihe Yesu Kristo yari ngaha ku isi. Ngaha kandi mutagatifu Petero mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice ca kabiri murongo wa 14 ukabandanya, ku munsi wa Pantekoti igihe buzuzwa mpwemu w'Imana, yaravuze ngo ariko Petero ahagararana na bamwe 11 ababariza ijwi rirenga ati, yemwe Bayuda n'ababa i Yerusalemu mwese, ibi nimubimenye kandi nimwumvirize amajambo yanje. Aba ntibabariwe nk'uko mwiyumvira, kuko ubu ari isaha 3 zo munsi, ni ukuvuga hari hagati ya 2:00 na 3:00 zo mu gatondo. Ariko ivyo ntivyavuzwe n'abavugishwa n'Imana Yoweri, ati bizoba mu minsi y'iherezo, niko Imana yagize, nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazovugishwa nanje, n'imisore yanyu izobona ivyo yeretswe, n'abatama banyu bazorota inzozi. Mbere n'abagorano banje b'abahungu n'abakobwa muri iyo minsi nzobasuka ko mpwemu wanje bavugishwe nanje. Ni ryari Imana yavuze biciye mu mvugishwa Yoweri yuko Imana izosuka mpwemu wayo ku bari n'umubiri bose? Ni mu minsi ya nyuma. Kandi ku munsi wa Pantekoti mu gihe c'intumwa za Yesu Kristo, Imana yari kirasuka mpwemu wayo ku bari n'umubiri bose. Ku bantu 120 bari bakoranye ngaho, yabatsutse ko mpwemu yera, kuva ubwo kabandanya yamye asuka mpwemu yera ku bari n'umubiri bose, kubera umuntu wese yizeye Kristo nk'umukiza wiwe, akoze ibyaha byiwe mu maraso ya Yesu Kristo, hanyuma akaronka mpwemu wa Kristo. Uko niko rero habaye ukuvuka bwa kabiri mu bantu, kuko ukuvuka bwa kabiri mu bantu kuba iyo umuntu yizeye Kristo mukiza wiwe, akoze ibyaha byo mu maraso ya Kristo, akaronka mpwemu wa Kristo. Nico gituma ari ngirakamaro cyane mpwemu wa Kristo kwinjira mu bugingo bwacu mu gihe twebwe twemerewe kubamwo, nk'uko byabaye ingirakamaro cyane kubabayeho mu bihe hamwe n'ibiringo byaheze. Rero mwitegereze ukuza kwa mpwemu wa Kristo kuba mwizera. N'isezerano riri uhereye kuva mu isezerano rya kera, nakuvuga ngo uhereye kuva mu isezerano rya kera turabona rino sezerano, nakuvuga yuko atari ikintu cagaragaye Imana itagisezeranye kugira ngo kizogaragare mu bwoko bw'Abaheburayo. Imana yari yaravuze, mwitegereze mu Migani igice ca mbere umurongo wa 43 haravuga ngo muhindukire kubwo kwihanikiririza kwanje, raba nzosuka impwemu yanje kuri mwebwe, nzobamenyesha amajambo yanje. Murabe hariya mu Migani turabona yuko naho nyene hatubwira kukuza kwa mpwemu yera, kandi musomye mu isezerano rya kera muzobona isezerano ryo kuza kwa mpwemu w'Imana, kuza kwa mpwemu yera. Rero mbega bigenda gute iyo umuntu yakiriye mpwemu yera, mpwemu w'Imana? Kuko icaronka no kuvuka bwa kabiri, kumwe Kristo yabwira Nikodemo muri Yohana igice ca 3 igihe yamubwira ngo nukuri ndakubwira yuko ari ngombwa kuvuka bwa kabiri. Reka turabe Yohana igice ca 3
umurongo wa 3 kabandanya haravuga ngo Yesu aramwishura ati nukuri ndakubwire, iyo umuntu atavyawe ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana. no kuvuga ngo ntashobora kubutahura, ntashobora gutahura ubwo bwami bw'Imana. ico yiyumvira nuko kwizera Kristo no kuronka mpwemu yera ko ari irindi dini, ko ari inzira yo mw'idini, akadumbidumbi k'idini. ntashobora gutahura, ntashobora kumva ngo atahure ubwami bw'Imana. Nikodemo aramubaza ati umuntu ashobora ate kuvyarwa ashaje? Mbega yoshobora gusubira mu nda ya nyina akavuka? Yesu aramwishura ati nukuri ndakubwira, iyo umuntu atavyawe n'amazi na mpwemu ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana, ntashobora kwinjira mu mubiri w'ibanga wa Kristo, mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo, kuko umuntu aginjiramwa biciye mu kuvuka bwa kabiri, mu kwizera Kristo tukoze ibyaha byacu mu maraso ya Kristo, tukaronka na mpwemu yera. aho niho umuntu aronkera umubiri we wa teofaniya, impwemu yiwe ya teofaniya yo mu buringanire bwa 6. kandi umuntu apfuye bijanye n'umubiri w'inyama, uwo muntu aja muri paradizo kubayo muri uwo mubiri wa teofaniya, ari wo mubiri usa n'umubiri wacu wo ku isi ariko wo mu bundi buringanire. ajanwa ngaho n'abamarayika b'Imana. rero aho niho hari abizera Kristo mu bihe vyaheze, abarose ukuvuka bwa kabiri, nuko barapfa mu buryo bw'umubiri. bobo bazogaruka bari mu mibiri ihoraho ku munsi wa nyuma, bazozuka bari mu mibiri ihoraho, mubiri uhoraho, kandi bazogira ishusho na kameremere by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. natwe bakiri bazima, abizera Kristo, twogejwe mu maraso ya Kristo, ndetse twakiriye mpwemu wa Kristo, twarose bitiye kuvuka bwa kabiri, tuzohindurwa. rero murumva ko ibyo Kristo yamye akora ari iki? ni ibyaremwe bishasha, kuko ibyaremwe vya kera byatangujwe na Adamu byaraguye biva mu bugingo budashira. ubu Kristo rero niwe nkomoko y'ibi byaremwe bishasha. Vyahishwe igice ca 3 umurongo wa 14 haratubwira yuko Kristo ari inkomoko y'ivyaremwe n'Imana. ibi byaremwe bishasha ivyo we yatanguye bitanguzwa na Yesu, kandi ukubandanya ibi vyaremwe n'abizeye Kristo umukiza wacu, twoze ibyaha byacu mu maraso ya Kristo, kandi tukaba twararose mpwemu yera. uko niko vyamye uva mu gihuja mu kindi, aho Kristo yamye ahamagara akegeranya abana biwe, kandi yamye yubaka arema bino vyaremwe bishasha. wewe aragereranya canke agashushanya ibi vyaremwe bishasha n'intama, abegeranya n'intama. muri Yohana igice c'10 aratubwira uku gukurikira umurongo wa 14 kugeza ku 16: ni jewe mwungere mwiza, ndazi zanje n'izanje ziranze, nk'uko data nzi nanje nkamumenya, kandi ndigura intama zanje, kandi mfise n'izindi ntama zitari izo muri uru rugo. ni ukuvuga ngo s'Abaheburayo, nazo nyene birankwiye kuzija imbere, zizokumva ijwi ryanje, hazomuka kumwe n'umwungere umwe. murabe ingene mu banyamahanga Imana yari kugira intama yari guhamagara, kandi zari kumva ijwi ryayo, kuko yaravuze ngo intama zanje zumva ijwi ryanje zikankurikira, kandi uw'Imana yumva ijwi ry'Imana. nene gute yari guhamagara ngo yegeranye intama ziwe? turabona yuko mu bwoko bw'Abaheburayo yahamagaye yegeranye intama yari afise ngaho, kandi turabona yuko uva mu gihuja mu kindi mu banyamahanga yamye ahamagara yegeranye intama ziwe, kandi yamye azishira mu ruhongore rwiwe, ariryo shengero, umubiri w'ibanga w'abizera. kuri kino gicapo cyakoreshejwe na Revera William Marion Branham mu butumwa bwitwa igihagararo c'umuntu atunganye, hamwe n'intambuko ndwe canke ibihendwe by'ishengero by'abanyamahanga,
kuri iki gicapo turabona hashushanirijwe ishengero ry'umwami Yesu Kristo mu buryo bw'umusozi canke piramide. Ngaha rero turahabona igihe c'intumwa za Yesu Kristo, hanyuma turabona intambuko ya mbere canke igihe ca mbere c'ishengero ry'abanyamahanga aho mutagatifu Pawulo yabaye marayika ntumwa. Iyo ntambuko ya mbere yashikirijwe muri Aziya ntoya. Pawulo yashaka kuja i Betaniya, nuko Kristo aramubuza, aca murungika i Makedoniya, amwereka umugabo w'i Makedoniya, aramubwira ati ji Makedoniya udufashe. Hanyuma turabona ko muri zino ntambuko ndwi izo mu banyamahanga Kristo yamye ahamagara yegeranye intama ziwe biciye mu ntumwa izo yarungitse, kuko Kristo igihe yapfa arazuka aduga mu ijuru yamye ari ahantu ho kutuvuganira mu ijuru, atwingingira yingingira intama ziwe zose, avuganira umuntu wese izina ryiwe ryanditswe mu gitabo cy'umwagazi w'intama, hari we ateruza kuza ngaha ku mubumbe w'isi akagaragarira mu mubiri w'inyama hamwe na mpwemu y'ino si yarawonka iyo avyawe na papa na mama. Hanyuma uwo muntu kubera ko ubugingo bwiwe ari ubw'Imana, ni urubuto rw'Imana, ubugingo bw'Imana, uwo muntu arakeneye kuvuka bwa kabiri. Uwo muntu arahuzwa n'umugambi w'Imana w'agakiza hamwe n'ubugingo budashira, agahuzwa na Kristo, akakira Kristo mukiza wiwe, akoze ibyaha by'uwo mu maraso ya Yesu Kristo, kuko amaraso ya Yesu Kristo atwoza ibyaha byose, nuko akaronka mpwemu wa Kristo, bityo hakaba ukuvuka bwa kabiri muri uwo muntu. Uwo muntu aronka mpwemu yo mu ijuru canke mpwemu yo mu buringane bwa gatandatu, ariyo imurinda, ikamuzigama, ikamukingira. Yitwa kandi marayika w'Uhoraho ashagaje irya nino y'abamwubaha akabarokora. Rero Kristo yamye akora ico gikorwa, kandi yamye ahamagara intama ziwe, kandi yamye azishira mu mubiri wiwe ibanga w'abizera, ari ishengero ryiwe. Rero umuntu ntavuga ngo ati ndashaka kuba umwana w'Imana. Oya, uwo muntu aba ari umwana w'umuhungu cyangwa umukobwa w'Imana. Ico uwo muntu akeneye ni ukuvuka bwa kabiri, akizera Kristo mukiza wiwe, akaronka na mpwemu yera. Ico nico rero Kristo yamye akora uva mu gihuja mu kindi, avuganira mu ijuru kandi yigaragaza muri mpwemu yera biciye mu ntumwa zitandukanye, kandi biciye muri izo ntumwa yamye ahamagara yegeranye intama ziwe uva mu gihuja mu kindi. Igihe ca mbere cabereye muri Aziya ntoya, ica kabiri cabereye mu Bufaransa, ica gatatu cabereye muri Irlande no mu Bufaransa, ica kane cabereye muri Irlande no muri Ekose, ica gatanu cabereye mu Budage mu gihe ca Luteri, kuko Luteri yabaye intumwa y'ico gihe. Ica gatandatu cabereye mu Bwongereza, intumwa y'ico gihe yabaye Wesley. Ikindi cabereye muri Amerika ya ruguru, intumwa y'ico gihe yabaye Revera William Branham. Hanyuma iki turabona ko hashitswe canke huzura ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga bihuye n'ivyo bihe, bikuzurira ahera h'ingoro y'impwemu ya Kristo, kuko Kristo ico ariko arubaka ni ingoro nshasha, ingoro nshasha y'Imana, kugira ngo Imana izoyibemwo mu mwuzuro wose. Ivyo bivugwa na mutagatifu Pawulo mu gwete yandikiye Abanyefeso igice ca kabiri. Kandi dusome ico canditswe kuko ni ingirakamaro cyane kugira ngo tumenye ivyo Kristo ariko arakora uhereye igihe yaduga mu ijuru. Igice ca kabiri murongo wa 19 kabandanya haravuga ngo nuko ntimukira abashitsi n'akavantara, ariko musangiye ubwoko n'abera, muraba mu ngoro y'Imana. Mbega n'uwuhe muryango turimwo igihe twizera Kristo, tukoze ibyaha byacu mu maraso y'umwagazi w'intama, tukaronka na mpwemu yera, twegukira umuryango wo mu ijuru, umuryango w'Imana.
iyo niyo nteguro umugambi yamye agenda arakora ariko ararema ivyaremwe bishasha, umuryango ufise ubugingo budashira. Yaravuze ngo kuko mwubatswe ku mabuye y'itanguriro ariyo ntumwa n'abavugishwa n'Imana, Kristo Yesu ari we buye rigumye imfuruka. Muri we ingoro yose yubatswe neza, murabona, ariko arubaka ingoro. Muri we ingoro yose yubatswe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami wacu. Iyi ngoro ni ingoro yera mu mwami. Ko bwabande muri we namwe murubakanwa kugira ngo muheshwe na mpwemu kuba ingoro Imana ibamwo. Ni ingoro yo mu by'impwemu, ni ingoro yubakishijwe ibiremwa abantu, ari nayo Imana izobamwo mu mwuzuro wose. Mu gihe akiriko yubaka ino ngoro, we ariko agaragaza umushuzo wa mpwemu, akora ukuvuka bwa kabiri mu bantu baza bakagira uruhara muri ino ngoro yo mu by'umpwemu, ariryo shengero ry'umwami Yesu Kristo. Mu Baheburayo naho nyene Pawulo aratubwira mu gice cya 3 murongo wa 5 n'uwa 6 aravuga ngo kandi Mose yayoboka mu rugo rwayo hose nk'umushumba kugira ngo abicabona cyo gushingira intahe bizovugwa hanyuma, ariko Kristo ayoboka nk'umwana twara urugo rwayo, kandi urwo rugo rwayo ni twebwe. Inzu y'Imana ni yihe? Iyo Kristo arimwo ni twebwe, ni ukuvuga ni ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Twebwe ni twebwe n'abatubangirije ubushizi bw'amanga no kwirata ivyizigiro byacu rwose gushika ku iherezo. Murabona, wewe ariko arubaka inzu, ariko aragira umuryango, ivyaremwe bishasha bifise ubugingo budashira. Kandi kugira ngo turonke ubugingo budashira, mwitegereze, turonka kuvuka bwa kabiri, tukaronka mpwemu wa Kristo, bityo tukaronka impwemu ya teofaniye mu buringanire bwa 6. Hanyuma ku munsi wa nyuma, nk'uko Kristo yavuze ati nanje nzobazura ku munsi wa nyuma. Umuzuko uzoza ku munsi wa nyuma ku bapfuye bizera Kristo, no kuri twebwe abakiri bazima tuzoronka uguhindurwa kw'imibiri yacu. None umunsi wa nyuma ni uwuhe? Twamaze kubona yuko iminsi ya nyuma yari yatanguye mu minsi ya Yesu hamwe n'intumwa, kuko umunsi umwe imbere y'umwami Imana ni nk'imyaka 1000 kuri twebwe. kandi iyo havuzwe ku minsi ya nyuma haba ariko havugwa ku b'impumbi vya nyuma, arivyo ikimumbi ca 5, ikimumbi ca 6 hamwe n'ikimumbi c'indwi. Igihe Yesu yari afise hagati y'imyaka 4 n'imyaka 7 y'amavuka hatanguye ikimumbi ca 5. Kubw'ivyo rero hatanguye iminsi ya nyuma mu minsi ya Yesu Kristo. Ico gituma Imana yamye ivuga biciye muri Yesu Kristo mu minsi ya nyuma. Rero turashobora kubona iminsi ya nyuma yariyo, kandi turashobora kubona ko bimwe Petero yavuga hamwe na Pawulo ku minsi ya nyuma ko yari yatanguye mu gihe ca Yesu. Bobo ivyo bavuze vyari ivyo kuri, kuko iminsi ya nyuma imbere y'Imana ni ikimumbi ca 5, ca 6 n'ikimumbi c'indwi. Kandi mu minsi ya nyuma imbere y'Imana, mbega umunsi wa nyuma no wuhe? Umunsi wa nyuma kubiremwa abantu ni ikimumbi c'indwi. Uwo ni wo munsi wa nyuma umwe Kristo yavuga ko ati nanje nkazobazura ku munsi wa nyuma. Rero ikirangamisi caracerewe, carasubijwe inyuma, kandi twongeye ku kirangamisi imyaka yo gucegwa ikiriko twaramaze gushika ku munsi wa nyuma. None ni ku mwaka wuhe wo ku munsi wa nyuma hazomuzuka abapfuye bizera Kristo? Ntabyo tuzi, ariko ni waba tuzoraba ku kirangamisi, nuko tuvuga tuti hari mwuno mwaka, uyu ni wo mwaka ubwo Kristo yari kuzurira ko abapfuye bizera Kristo. Nyuma yo kuzuka ko abapfuye bizera Kristo, natwe bakiri bazima tuzoca duhindurwa. Iryo ni isezerano ry'Imana, iryo yasezeraniye abizera Kristo abogeje ibyaha byabo mu maraso y'umwagazi w'intama, nuko baronka mpwemu yera. Mutagatifu Pawulo areka tubwira kuri iki kintu gikomeye cyane cy'umuzuko bapfuye bizera Kristo hamwe no guhindurwa kwa twebwe bakiri bazima. Yaratubwiye mu gice ca 15 umurongo wa 49 kugeza ku 55 mu Bikorinto ba mbere, yaravuze ngo kandi nkuko twambaye ishusho y'umukungugu
no kuvuga ngo ishusho ya Adamu niko tuzokwambara n'ishusho y'uwijuru, no kuvuga ngo ishusho ya Kristo. Uwa mwijuru ni Kristo, ko niko natwe tuzomera, tuzogira ishusho na kameremere cy'umukundwa wacu mwami Yesu Kristo mu gihe kihe, ku munsi wa nyuma. Ariko bene data, ico mvuga niki, yuko b'inyama n'amaraso badashobora kuragwa ubwami bw'Imana, kandi ibibora bitaragwa ibitabora. No kuvuga ko twebwe turiko turaba mwana mubiri w'inyama n'amaraso ntidushobora kuragwa ubwami bw'Imana, ntidushobora kuronka iragi ryacu, kandi ibibora ntibibora ibitaragwa. No kuvuga yuko uno mubiri upfa kandi ubora, ntushobora kubaho ibihe bidashira, utegerezwa kuba ari umubiri mushasha. Aravuze ngo ehe, ndababarira akabanga, nibanga rimwe iryo Pawulo agiye kutubwira. Aravuga ngo ntituzosinzira twese, no kuvuga ngo si twese tuzopfa, ariko twese tuzohindurwa. No kuvuga ngo twese tuzoronka umubiri musha, twese tuzohindurwa kandi tuzoronka umubiri musha. Uyu mubiri uzoba ufise agashusho kari hagati y'imyaka 18 na 21, umubiri udapfa, kandi tuzogira ishusho na kameremere vya Yesu Kristo. Rero abandanya avuga ngo reka turabe aho bizobera. Aravuze ngo mu kanya gato, mu kanya nk'ako gukubita ingohe, aho inzamba y'iherezo izovugira, kuko inzamba izovuga. Ni ingirakamaro cyane kubona neza bino bintu ko bizoba aho inzamba y'iherezo izovugira. Buri gihe iyo havuzwe ku nzamba muri Bibiliya haba ariko havugwa ku butumwa, ijwi ry'Imana ritanga ubutumwa rikabuha abantu. No kuvuga yuko bizoba kwijwi ry'ubutumwa bwa nyuma, aho inzamba y'iherezo izovugira, kuko inzamba izovuga, abapfuye bakazurwa batagishobora kubora, natwe tuzohindurwa. Kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzokwambara ukutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzokwambara ukudapfa. Ariko uyobora niwe amara kwambara ukutabora, n'uyu upfa niwe amara kwambara ukudapfa, niho hazoshika rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe n'intsinzi. Aho hazoba harangiye urupfu ku bana b'Imana, kuko ntabwo abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bazongera gupfa, kuko bazoba babayeho mu mubiri uhoraho, mu mubiri musha uwo Kristo azoduha ryari ku munsi wa nyuma, aho inzamba ya nyuma izovugira. No kuvuga ko inzamba ya nyuma ari ryo jwi rya Kristo ritegerezwa kubanza kumvikana ku isi. Kristo yaravuze muri Matayo igice ca 24:30-31 atazotuma abamarayika biwe n'ijwi rirenga ry'inzamba bakoranye abatonejwe biwe. Murabona, iyi niyo nzamba y'ubutumwa bwiza bwo bwami, ivuga igahamagara abatonejwe n'Imana ku munsi wa nyuma. Mu byeshero Yohana mu gice ca mbere umurongo wa 10 na 11 havuga hati, Yohana intumwa yaravuze ngo ku munsi w'Imana nari muri mpwemu, no kuvuga mu kimpumbi c'indwi yarimuwe, yimugwa muri mpwemu. Numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'inzamba. Yumvise ijwi ry'umuntu rimeze nk'iry'inzamba rivuga riti, ndi Alfa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma. None rino jwi ni ryande iri? Ninde ari Alfa na Omega? Ninde wa mbere kandi ninde w'iherezo? Ni umukundwa wacu mwami Yesu Kristo, umukiza wacu. N'ijwi rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma riganiriza ishengero ryiwe biciye mu gikoresho ciwe afise ku munsi wa nyuma, mu kimpumbi c'indwi.
rero turabe mu byeshuro Yohana igice cya 4 murongo wa mbere, ahongera kandi hakagaragara ijwi rya Kristo ari nk'ijwi ry'inzamba. haravuga ngo hanyuma y'ibyo ndabye mbona mu ijuru urugi rwuguruye, kandi ryajwe nabanje kumva rivugana nanje ari nk'iry'inzamba, rirambwira riti duguze hano nkwereke ibikwiye kuzobaho hanyuma y'ibyo. Mbega nihe tuzodugira kugira ngo dushobore kumva bino bintu bitegerezwa kubaho vuba? Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca mbere, twategerezwa kudugira muri iki gihe ca mbere. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca kabiri, twategerezwa kudugira muri iki gihe ca kabiri. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca gatatu, twategerezwa kudugira mu ca gatatu. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca kane, twategerezwa kudugira mu gihe ca kane. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca gatanu, twategerezwa kudugira mu gihe ca gatanu. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ca gatandatu, twategerezwa kudugira mu gihe ca gatandatu. Iyo tuza kubaho mu gihe ca gatandatu, mbega ninde twari kumvira mu ijwi rya Kristo? Biciye muri Wesley, kuko biciye muri Wesley Kristo yari karavuga mu gihe ca gatandatu c'ishengero ryo mu mahanga. Mwibuke yuko buri gihe ari biciye mu muntu, niho ijwi ry'Imana ryamye rivugishiriza abantu, rikabahishurira ibintu abantu bakeneye kumenya. Iyo tuza kuba tubayeho mu gihe ubwo Revera William Branham yari akiri muzima, tukaba turi mu gihe c'indwi canke intambuko y'indwi y'ishengero ry'abanyamahanga, mbega niyo twari kumviramwo ijwi rya Kristo? Niyo twari kumviramwo iri jwi rimeze nk'iry'inzamba? Nibiciye muri Revera William Branham. Ariko biciye muri izo ntumwa zose harumvikanye ijwi rya Kristo nk'inzamba muri buri gihe rivuga ibyo bategerezwa kumenya, ibyo bategerezwa kumva abahungu n'abakobwa b'Imana muri buri kimwe muri ibi bihe. Kandi barakiriye ijambo bashigwa muri banga wa Kristo. Ariko ubu turiko turaba twebwe mu gihe gikomeye cyane kurusha ibindi bihe byose, aho atubwira yuko twodugira ngaha hejuru mu gihe cy'urukozefuru, igihe cy'urukundo rw'Imana, igihe gitunganye. Duguze hano ndakwereke ibintu bigiye kubaho hanyuma y'ibi. Ni ngaha muri iki gihe aho aduhamagarira, kandi ni naho azoba ariko aravugira ku munsi wa nyuma, atubwira ibintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Kandi nibiciye muri ninde azovugiramwo ibintu byose bitegerezwa kubaho vuba? Reka turabe uwazobivugiramwo, uwazomenyekanishirizamwo bino bintu. kandi uwo niwe muntu, iyi niyo ntumwa, uwo niwe muvugishwa, uwo Kristo azoba ariko aravugiramwo kuri uno munsi wa nyuma, aganiriza abana b'Imana bose mu ishengero ryiwe. Ivyahishurwa ca 22 murongo wa 6 haravuga ngo arambarira atayo majambo nayo kwizerwa nayo kuri, kandi umwami niyo Mana igere mpemu zo bavugishwa nayo, yatumye umumarayika wiwe kwereka abagorano biwe ibigira bibeho vuba. Nibiciye muri inde havugirwa ibintu bitegerezwa kubaho vuba, bikabwirwa abahungu n'abakobwa b'Imana? Nibiciye muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Uyu mumarayika w'umwami Yesu Kristo numuvugishwa w'ikiringo, numuvugishwa w'ikiringo c'ubwami, uwuje afise ubutumwa bw'ubuvugishwa ku kiringo c'ubwami hamwe n'ikimpumbi c'indwi, ndetse n'igihe cibuye rikomeze ifuruka. Mwitegereze, aje amenyekanisha ibintu bitegerezwa kubaho vuba. Ivyo nivyo umuvugishwa akora, aza avugishwa yereka abana b'Imana ibintu bitegerezwa kubaho vuba, akabereka ivyamaze gushitswa. Mu vyahishurwa ca 22 murongo wa 16 naho nyene Kristo arongera akatubwira kandi kuri marayika wiwe, aratubwira ngo jewe Yesu ntumye umumarayika wanje gushingira intahe mwebwe ivyo kubw'amashengero. Ninde avuze yuko yarungitse kugira ngo ashingire intahe y'ibi bintu mu mashengero? Ni marayika wiwe ntumwa. Nta numwe azoshobora gutahura ano mabanga yose y'Imana ahwanye n'umunsi wa nyuma no mu gihe cy'urukozefuru kamwe n'ikiringo c'ubwami, kiretse abo bumva ijwi rya Kristo biciye muri marayika wiwe ntumwa mu gihe cibuye rikomeze ifuruka.
muri kino kibanza aho Kristo avuga biciye muri marayika wiwe ntumwa, yaravuze integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo, yuko no mu marayika w'umwami Yesu Kristo ari umuvugishwa, ari we yahishuriye Yohana kino gitabo cyose cy'ibyahishuriye Yohana, uku guhishurirwa kose kw'ibyahishuriye Yohana. Rero ibyo biri ku rupapuro rw'amajana 301 n'amajana 326 mu gitabo cy'Imatanije ndwi, mu butumwa bwavuzwe na Revera William Branham, ndetse no mu gitabo cy'ibihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga. Rero murabona yuko iki ari cyo gikoresho cya Kristo ku munsi wa nyuma, kandi n'umuvugishwa w'ikiringo, kandi ni ku nshuro ya mbere aho ishengero ry'umwami Yesu Kristo uhereye rikivuka ku munsi wa Pentekote kugeza muri iki gihe cya nyuma, ni ku nshuro ya mbere aho rirose umuvugishwa w'ikiringo, kandi nta wundi muvugishwa w'ikiringo ahari ku munsi wa nyuma uretse umuvugishwa w'ikiringo cy'ubwami, ari nawe Kristo azoba ariko aravugiramwo, avuga bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba, kandi azoba ariko araduha ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami buca irya nino, ukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami, hamwe n'uganza abaganza mu gihugu ciwe cyo kwisubiza ivyiwe. Rero mwumva ingene biciye muri marayika wiwe ntumwa ariho azotubwirira ano mabanga yose y'ubwami bw'Imana ahwanye n'uno munsi wa nyuma, kandi azotumenyesha ibanga ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda, nk'umwami w'abami, hamwe n'uganza abaganza mu gihugu ciwe cyo kwisubiza ivyiwe. Ngaha mwaca cyanditswe twasoma dutangura, wa mukuru yabwiye Yohana ati nturire, intare y'umuryango wa Yuda yaranesheje kugira ngo afate igitabo amene ibikimatanije. Yohana aravye yabonye umwagazi w'intama. Iri ni banga, uwo mukuru yamubwiye ko ari intare. Yohana aravye abona n'umwagazi w'intama. Nawe mwamuzi ikintu kimwe, ntiyari intare, ntiyari n'umwagazi w'intama, yari umukundwa wacu umwami Yesu Kristo, ari wari intare y'umuryango wa Yuda, n'umwagazi w'intama w'Imana, kandi umwe wapfa kumusaba Karuvariyo. Igihe Yohana Umubatizi yerekana Yesu avuga yuko uwo ari we yavuze yuko azoza hanyuma yiwe, yaravuze ngo nguyu umwagazi w'intama w'Imana ukuri ibyaha by'abari mu isi. Igihe abantu barabya babonye iki? Babonye igitungwa, igikoko, babonye umwagazi w'intama usanzwe. Oya, ntiyari umwagazi w'intama, yari umuntu ari we yarashushanijwe n'umwagazi w'intama wa Pasika, ubwoko bw'Aburayo bwatangira Imana mu kwezi kwa mbere kwa buri mwaka. Yari umwagazi w'intama wa Pasika, ubwoko bw'Aburayo, kandi igihe bari bagiye kuva muri Egiputa, umwe batanga, nuko basiga amaraso yawo ku bishimaryango by'inzugi hamwe no hejuru y'inzugi z'inzu zabo. Uwo mwagazi w'intama barawotsa, barawokeje mu muriro, hanyuma barawurya umwe wese mu muryango yari arimwo. No kuvuga ko hapfuye imyagazi y'intama myinshi muri ako kanya, kuko buri muryango wose wategereza kugira umwagazi w'intama wawo. Amaraso yawo bakayasiga ku bishimaryango hamwe no hejuru y'inzugi, kugira ngo bityo mu gicuku hagati haje marayika w'urupfu ntiyinjire muri izo nzu zari zifise ikimenyetso c'amaraso ku nzugi. Bityo rero ntihapfe umwana w'imfura y'abari muri iyo nzu, kuko buri muryango wose waba ufise umwana w'imfura. Nuko rero ntiyaterezwa gupfa, ariko mwitegereze, iryo joro haje urupfu ruca mu mazu, rwinjira mu mazu aho batari basize amaraso ku bishimaryango. Ico cari ikimenyetso kugira ngo marayika w'urupfu, marayika murimbuzi ntiyinjire. Imana yaca imubuza kwinjira muri iyo nzu, nuko hakarokoka umwana w'imfura y'ababaye ngaho muri urwo rugo. Ariko inzu zitari zifise amaraso asizwe, habaye urupfu, bararose urupfu. Kandi turabona yuko muri iryo joro
habaye amarira n'amaborogo, amaborogo akomeye cyane mu banyegiputa, kuko mu nzu zose z'abanyegiputa harapfuye umuntu, umwana w'imfura. bo ntibatahura ivyo by'ico kimazi c'umwagazi w'intama, kugira ngo basige amaraso ku bishimaryango barya uwo mwagazi w'intama bari imbere mu nzu, kuko bo ntibatahura yuko uwo mwagazi w'intama washushanya ukuza kwa Mesiya, kugira ngo azopfe ku musabika Karuvariyo apfira imwe wese muri twebwe, kugira ngo amaraso yiwe asigwe ku bishimaryango by'ubugingo bwacu, imitima yacu, hamwe no ku bishimaryango by'imitima yacu, kugira ngo ntidupfe, kugira ngo tubeho ibihe bidashira. Kuko ubudasizwa amaraso ya Kristo mu mutima wiwe, mu bugingo bwiwe, yaramaze gucika ubwo gupfa. Rero murabe ishusho n'ingero iri hariya. Nico gituma hakenewe ko amaraso ya Kristo asigwa mu mitima yacu, nuko tukaronka mpwemu wa Kristo, ari bwo buzima bw'umwagazi w'intama w'Imana. Kandi uko niko rero dukizwa urupfu rwa kabiri, kandi tuca tugenerwa kuzobaho ibihe bidashira turi kumwe n'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo. Murabona yuko atari ibintu by'uko umuntu yoja mu idini, ahubwo no kuronka ubuzima canke urupfu. Ni ibintu bijanye n'ubugingo budashira canke urupfu ruhoraho, urupfu rw'ibihe bidashira. Ni ibintu by'uko umuntu adasizwa amaraso mu bugingo bwiwe, ngo abe yizeye Kristo umukiza wiwe, aba yarogeje ibyaha vyiwe mu maraso ya Yesu Kristo, aba yararose na mpwemu yera. Uwo muntu aba yaramaze gucigwa ubwo gupfa, aba yaramaze gucigwa ubwo gupfa mu mubiri ufadika, impwemu hamwe n'ubugingo. Aba yaramaze kugenerwa kuzoterwa mu itanura ry'umuriro, ari rwo rupfu rwa kabiri. Rero murabe ingene ari by'agaciro kadasanzwe kwizera umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo umukiza wacu, dukoze ibyaha byacu mu maraso ya Kristo, hamwe no kuronka mpwemu yera. Ntabwo ari ibintu by'ubudombidombi bw'amadini canke ugukabiriza ukarenza urugero, ahubwo ni ibintu by'ubuzima n'urupfu kuri umwe wese muri twebwe. Kristo ariko ararema ivyaremwe bishasha bifise ubugingo budashira, kandi abo bakira Kristo mukiza wabo bakaronka bakakira mpwemu yera, baronka ubugingo budashira, bavuka bwa kabiri, bavukira mu bwami bw'Imana, bavukira mu Ibanga wa Kristo, nuko bakaronka ubugingo budashira. Abo nibo bapfuye bazozuka bari mu mibiri horaho, babaye ari bazima, naho kuri uno munsi wa nyuma akaba umuzuko w'abapfuye bizera Kristo, abo bazohindurwa. Iryo niryo sezerano rya Kristo kubizera, kubamwizera bose. Murabona yuko atari ibintu by'ubudombidombi bw'amadini, ahubwo ni ibintu by'ubuzima n'urupfu kubwo umwe wese mu biremwa abantu babayeho kuri uno mubumbe w'isi. Ibyo nibyo bishingiye ko kazoza k'ikiremwa muntu, buri muntu wese, kandi dutegerezwa gufata nkama ibyo, kuko ibyo nivyo bizotuma, ibyo nibyo bishingiye ko kazoza kacu, namba tuzobaho ibihe bidashira hamwe na Kristo, canke tuzoshiburirwa mu itanura ry'umuriro kugira ngo tuzimangane, duturigwe, tureke kubaho. Ariko nta n'umwe yoshaka kuzimangana ngo areke kubaho. Umuntu atacangura kwiyumvira ati iki ni igitangaza ko mbayeho ngaha ku isi, akibaza ati mbega navuye hehe? Ariko mwitegereze, wewe warungitswe n'Imana kugira ngo ube kuri uno mubumbe w'isi. Wewe wavuye mu bundi buringanire. Nico gituma tudakwiye gutinya ibivajuru, kuko natwe ubwacu turi ibivajuru, twavuye mu yindi si, mu bundi buringanire. Kandi Kristo bwiwe yaravuze ati ntawaduze kwa Data canke ntawaduze mu ijuru uretse umwana w'umuntu ari mu ijuru, kandi yari ngaha ku isi. Ndetse kandi yaravuze ngo naduze ku Mana yacu, naduze kwa Data, navuye ku Mana nsubiye ku Mana. Kandi ibyo nivyo yakoze igihe yapfa arazuka aduga mu ijuru. Yavuye kwa Data kandi yasubiye kwa Data. Rero murumva yuko ibanga
banga ry'uwo ari we ikiremwa muntu n'ibanga Kristo bwiwe yahishuye, kandi yaratubwiye ko twobanza tukarondera ubwami bw'Imana hamwe no kugororoka kwayo. Ibindi bintu navyo bizokongerwa, bizobinyongera, kuko ku kiremwa muntu cose icingira akamaro ni ubugingo budashira. Nta kindi kintu gikomeye cyane kurusha ubugingo budashira. Kristo yaravuze impamvu ati, mbega none umuntu vyomarira iki yungutse byo ku isi byose? Ni kuvuga ngo akoze kagwana kabumukira akomeye cyane ngaha ku isi agatakaza ubugingo bwiwe. Mbega vyomarira iki kunguka ibyo ku isi byose agatakaza ubugingo budashira? Nta na kimwe vyoba vyaramumariye kuba ngaha ku mumbe w'isi. Icingira akamaro cyane ku kiremwa muntu ni ubwami bw'Imana, kurondera no kuronka ubwami bw'Imana. Kandi nico gituma hakenewe kwizera Kristo umukiza wacu, koze ibyaha byacu mu maraso y'umwagazi w'intama, hamwe no kuronka mpwemu yera. Uko niko rero twinjira mu bwami bw'Imana, mu mubiri w'ibanga uwo mwami Yesu Kristo. Rero murangene byose byoroshe, tubona yuko byose byoroshe, ariko nubwo umuntu abibona byoroshe, nibyo bitugeza mu bugingo budashira. Uwumva ijambo ryanje akizera uwantumye afise ubugingo budashira, kandi ntazoshirwa mu rukinja, ariko abavuye mu rupfu agiye mu bugingo. Yohana igice ca 5 murongo wa 24. Rero murumva ko umugambi wa Kristo wafitiye ikiremwa muntu ni umugambi w'ubugingo budashira, kandi buri muntu wese yumva ijwi rya Kristo, izina ryiwe ryanditswe mu gitabo c'ubugingo c'umwagazi w'intama. Yaravuze ngo intama zanje zumva ijwi ryanje zikankurikira, kandi uw'Imana yumva ijwi ry'Imana. Rero turumvise yuko we yamye akora umugambi nteguro ariyo ijanye no guhamagara no kwegeranya abatoranijwe mu mubiri wiwe w'ibanga w'abizera, uva mu gihe uja mu kindi. Rero mbega nihe twisanga mu mugambi w'Imana? Ibihendwe canke intambakondwe z'ishengero ry'abanyamahanga ziri kuri kino gicapo zaraheze, hasigaye gusa igihe c'ibiriko bizifuruka. Kandi nk'uko habaye intumwa hamwe n'ikibanza hamwe n'abantu ahashikirijwe buri gihe c'ishengero ry'abanyamahanga, habaye n'ubutumwa bw'abo bantu. Ni nako no mu gihe c'ibiriko bizifuruka hariho ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba, aribwo butumwa bw'inkuru nziza y'ubwami, inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami buvuga butangaza ijambo ry'Imana, igahishura ibanga ry'ikimatanije c'indwi, igahishura ibanga ry'ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Kuko Kristo aje kwishengero ryiwe, kwihanga ryiwe ngaha mu gihe c'ibiriko bizifuruka. Aho niho ukuza kwa kabiri kwa Kristo kwasezeranije ko kuzoshikirizwa. Rero nihe ikibanza ni ikihe aho igihe c'ibiriko bizifuruka gitegerezwa gushikirizwa ku munsi wa nyuma mu kimpumbi c'indwi? Nk'uko habaye ikibanza ca buri gihe c'ishengero ry'abanyamahanga, kandi igihe ca nyuma, igihe c'ishengero ry'abanyamahanga cabaye igihe cashikirijwe muri Amerika ya ruguru. Intumwa yacu yabaye Revera William Branham. Rero Kristo muri mpwemu yera yimukiye muri Amerika ya Tene na Karayibe. Ikibanza nico c'umugisha, ico nico kibanza co kugaragara kwa Kristo mu gihe c'ibiriko bizifuruka, hamwe n'ikiringo c'ubwami ku munsi wa nyuma, kugira ngo yigaragaze biciye muri bakawe ntumwa, atumenyeshe bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Ni bangahe muri mwebwe barabazi yuko iminsi ya nyuma ariko mu ca 6 n'icindwi? Ariko ntimwari mubizi, ariko murabizi kuko bino bintu biriko biramenyeshwa, biriko biramenyekanishwa kuri no munsi wa nyuma. Bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Ni bangahe bari bazi yuko ikintu bicindwi ari umunsi wa nyuma? Ntimwari mubizi, ariko mwarabimenye. Byarahishuriwe abanyamerika ya Tene na Karayibe kuri no munsi wa nyuma. Ni bangahe bari bazi yuko inzamba ya nyuma canke ijuru renga ry'inzamba ryari ijuru rya Kristo rituganiza biciye muri bareke we ntumwa, hamwe n'ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami, rikaduhishurira ibanga ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo, ibanga ry'ikimatanije c'indwi. Ntitwari tubizi, ariko ubu turabizi. Kubera iki? Kuko Kristo
ariko aratumenyesha bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba biciye muri marayika we ntumwa hehe muri Amerika Latine na Karayibe. Ubu rero twarashitse mu gihe cy'ubwiza cyane kurusha ibindi bihe byose. Twarashitse mu gihe aho Kristo ari mu banyamerika Latine na Karayibe, ariko arasuka imigisha yiwe, kandi ibyo bituma umugabane wo muri kazoza uba Amerika Latine na Karayibe, kuko ufise umugisha wa Kristo kuri uno munsi wa nyuma. Kandi no mugabane wa Amerika Latine na Karayibe uzokwinjira mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 y'umukundwa wacu Mwami Yesu Kristo, kandi mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 izoba yuzuye abanyamerika Latine na Karayibe, kandi uwo no mugisha ukomeye cyane ku banyamerika Latine na Karayibe. Rero Kristo muri Amerika Latine na Karayibe nk'uko yari ari muri buri kibanza biciye mu ntumwa ya buri gihe, ubu rero Amerika Latine na Karayibe biciye muri marayika we ntumwa aratumenyesha bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Nuko bityo akaduhishurira ibanga ry'ikimatanije c'indwi. Kristo bityo akatuvugisha n'ijwi ry'imituragano ry'ibyejwe gice c'icumi hamwe n'ino nzamba ya nyuma n'ijwi rirenga ry'inzamba, aribwo butumwa bw'inkuru nziza y'ubwami. Akaduhishurira ano mabanga yose, bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Mwitegereze, mbega niki integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo yavuze ko azoba arukuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu byeshuwe igice ca 19, kuko icyo nico kimatanije c'indwi ugendera ku farasi y'igitare mu byeshuwe igice ca 19. Reka dusome ngaha ku rupapuro rw'amajana 272 mu gitabo cy'imatanije havuga ngo ariko arasenga. Revera Branham yaravuze ngo turasaba ko mpwemu yera yizera we nyene ubwiwe ugendera ku farasi y'igitare by'ukuri, mu gihe mpwemu wiwe mpwemu wa Kristo mu gihe ahanganye na Antikristo nawe ahamagariye abiwe. Ninde ugendera ku farasi y'igitare mu byaheshe 19? Ni mpwemu yera, ni Yesu Kristo muri mpwemu yera. Rero ku rupapuro rw'amajana 256 muri igitabo nyene cy'imatanije haravuga ngo hagati na hagati muri runo rupapuro haravuga ngo ariko igihe umwami wacu azogaragara ku isi azoza agendera ku farasi yera derere nk'urubura, kandi azoba ari Emmanuel mu mwuzuro, ijambo ry'Imana ryambaye umubiri mu muntu. Ibyo nivyo yari karategurira inzira nko kuza kwa kabiri kwa Kristo, nko kuza kugendera ku farasi y'igitare yo mu vyeshuro Yohana igice ca 19. Iryo niryo banga ry'ikimatanije c'indwi kuza kwa mpwemu yera agaragariye mu muri w'umuntu ku munsi wa nyuma muri marayika we ntumwa. Iryo niryo banga haba mw'ijuru canke ku isi batari bazi, ariko rikazohishurwa ku munsi wa nyuma. Iri niryo banga igihe ryahishurwa, igihe kimatanije c'indwi cahishurwa mu vyeshuro gice 8 umurongo wa mbere, ivyo byatumye haba agacerere mw'ijuru nk'igihimba c'isaha. Iri niryo banga rikomeye cane mw'ijuru no mw'isi. Iri niryo banga kwishengero ry'umwami Yesu Kristo ku munsi wa nyuma mu gihe cyo rikazofuruka muri kirengo c'ubwami, niryo rizohishurwa biciye mw'ijuru rya Kristo, biciye muri marayika we ntumwa. Iri jwi ry'imituragano ndwi ari ryo rya Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, kuko mu byeshuwe gice c'icumi turabona ukuza kwa Kristo, turabona ukuza k'umwami, ukuza kwa marayika w'inkomezi. Mwitegereze kandi nimwumve uko havuga ivyeshuwe gice c'icumi murongo wa mbere ukabandanya haravuga ngo mbona umumarayika wundi w'inkomezi amanuka ava mw'ijuru yambaye igicu, no mu mutwe yari yambaye umunywa w'amazi, mu maso hiwe hasa n'izuba, amaguru yiwe asa n'inkingi z'umuriro. Yari afise mu minwe agatabo kazinguruye, ashinga ikirenge c'iburyo ku kiyaga, ic'ubumoso agishinga imusozi, asemerera n'ijwi rirenga nk'uko intambwe yivuga. Yasemereye gute? Nk'uko intare yivuga, kuko ni intare yo mu muryango wa Yuda, nk'uko wa mukuru yavuze. Asemereye imituragano ndwi ituragara amajwi yayo. Aha turabona ijwi rya marayika w'inkomezi, ijwi rya Kristo risemerera nk'uko intambwe yivuga, intare yivuga.
ni ubutumwa bwiwe ku ishengero ryiwe ku munsi wa nyuma. kandi yaravuze integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo kuva kuri gujana 148 mu gitabo cy'imatanijwe ko imituraganzwe mu byahishuwe igice cy'icumi ko izohishengero ry'umwami Yesu Kristo ukwizera ko kunyakugwa no kwizera kubahisha guhindurwa no kunyakugwa no guhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami n'uganza abaganza mu gihugu ciwe cyo kwisubiza ivyiwe. kandi ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami ariyo nzamba ya nyuma canke ijwi rirenga ry'inzamba ijwi rya Kristo ijwi mituragarondwi ubwo butumwa buvuga bucijya nino kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza mu gihugu ciwe cyo kwisubiza ivyiwe. nk'uko ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubuntu aribwo butumwa bwo mu kiringo c'ubuntu buvuga kukuza kwa mbere kwa Kristo nk'umwagazi w'intama w'Imana mu gihugu ciwe c'ubucunguzi ku musaraba i Karuvariyo. rero mwitegereze ingene mu kiringo c'ubwami ubutumwa bwiza bw'ubwami bucijya nini buvuga kukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza mu gihugu cyo kwisubiza ivyiwe. muri Habakuki igice cya 2:14 ndetse no muri Yesaya igice cya 11:9 haratubwira yuko isi izokuzura ubumenyi bw'icubahiro c'uhoraho nk'uko amazi abugereye mu kiyaga. no kuvuga yuko isi izokuzura abantu bazokuzura ubumenyi kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza mu gihugu ciwe cyo kwisubiza ivyiwe. ubwo n'ubumenyi bwo kuza kwa Kristo ku ishengero ryiwe mu gihe cire kubeze furuka arico gihe gihuye n'ahera ha cane h'ingoro yubatswe na Mose ndetse n'iyo Salomo yubatse. ahera ha cane hari iburengerazuba no kuvuga iburengerazuba. kandi mu kuboko kw'ingoro y'umuryango ya Kristo turabona yuko yaturutse iburasirazuba mu gice cyo hanze hanyuma yimukira ahera mu bihe bitandukanye by'ishengero ry'abanyamahanga. ibihendwe by'ishengero aribyo bihuye n'igice cy'ahera hanyuma yimukira muri Amerika Latine na Karayibe kugira ngo hubakwe igice cy'ingirakamaro cyane c'ingoro yiwe. no kuvuga ngo ahera ha cyane h'ingoro y'umuryango w'inkwemo. kandi iyo ngoro y'inkwemo Kristo yamye yubakisha amabuye mazima, yamye yubakisha ibiremwa muntu, yamye yubakisha bizera Kristo umukiza wabo bakoze ibyaha byabo mu maraso ya Kristo bakakira mpemu yera. ku munsi wa nyuma naho rero kugira ngo yubaka ahera ha cyane h'ingoro y'umuryango yimukira muri Amerika Latine na Karayibe ahamagara akegeranya batoranijwe n'ijwi rirenga ry'inzamba n'ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami akabashira hehe mu gihe cy'ibireko z'imfuruka arico gihe cyahera ha cyane h'ingoro y'umuryango ya Kristo akaduha manu yanyegeje akaduha guhishurirwa kukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda aduha guhishurirwa kw'ikimatanije c'indwi. bityo rero akadutegura kugira ngo duhindurwe tunyakugwe kuri uno munsi wa nyuma. rero murumva ko Kristo mu kuza kwe kwa mbere ari umwagazi w'intama w'Imana yakuye ibyaha by'abari mu isi. kandi Kristo mu kuza kwe kwa kabiri ni intare yo mu muryango wa Yuda niwe yisubiza ivyiwe. ibintu byose yacunguje amaraso yiwe y'igiciro aribyo byanditswe mu gitabo cy'imatanije ndwi. aho handitswe amazina y'abatojwe n'Imana, abantu bose bogejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo. banditswe ngaho uhereye ku visi itararemwa. no kuvuga ko ntabwo ari ibintu by'uko umuntu yo kwakira Kristo izina ryiwe rikandikwa mu gitabo c'ubugingo. oya, riba ryanditswe mu gitabo c'ubugingo uhereye ku visi itararemwa. kandi uwo muntu agaragara ngaha ku isi mu gihe yemerewe kubamwo kuko Imana imurungika kuba muri iki gihe kugira ngo hanyuma yumve ijambo ry'Imana yakire Kristo mwiza wiwe aronka mpemu yera bityo yinjira mu Ibanga w'umwami Yesu Kristo yinjira bityo mu bwami bw'Imana. nuko abe ubugize ivyo byaremwe bishasha uwo muryango wo mwijuru uwo Kristo ariko ararema
ari nawo kuri uno munsi wa nyuma arahamagara akegeranya abatoreje ba nyuma ari bo yubakisha hera hacana ingoro y'ibonye bw'ubumpemu nuko akabikorera hehe muri Amerika Latine na Karayibe. Ni Amerika Latine na Karayibe niho umugisha w'Imana uri kuri uno munsi wa nyuma ku bahungu bose n'abakobwa b'Imana. Niho Kristo ahishurira umugambi wewe uhwanye n'uno munsi wa nyuma. Niho Kristo ahishurira ibanga ry'ikimatane cy'indwi kuri bose muri iki gihe cya nyuma, kugira ngo twakire abapfuye bizera Kristo abagiye kuzuka, natwe bakiri bazima duhindurwe. N'ubu ntibarazuka abapfuye bizera Kristo, kandi n'ubu natwe ntiturahindurwa. Ariko umwanya wari wo wose wo ku munsi wa nyuma, no kuvuga ngo mu kimpumbi c'indwi aricyo cyamaze gutangura mu gihe twokongera ku kirangamisi imyaka gucegwa kiriko mu mwaka runaka ku munsi wa nyuma mu kimpumbi c'indwi hazoba umuzuko bapfuye bizera Kristo hamwe no guhindurwa kwa twebwe abakiri bazima. Nico gituma muri iki gihe cya nyuma biciye mu ijwi rya Kristo ari ryo jwi ry'imituragaro-ndwi, ni kandi ijwi ry'inzamba ya nyuma canke ijwi rirenga ry'inzamba, ni inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Araduhishurira bino bintu byose bitegerezwa ko vuba muri iki gihe cya nyuma, kugira ngo bityo ategure umwe wese mu batorejwe n'Imana, abahamagara begeranye, abashire mu biribanga wa Kristo, kandi adutegurira guhindurwa no kunyakugwa kuri uno munsi wa nyuma no kuja mu mazimano y'ubukwe bw'umwagazi w'intama. Rero Yesu Kristo umwagazi w'intama w'Imana uwafashe igitabo akagikura mu kuboko kw'iburyo kw'ivyagiye kuri irya ntebe ari we urya mukuru yavuze yuko ari intare. Turabona yuko atari intare, ntiyari n'umwagazi w'intama, yari umukunzi wacu umwami Yesu Kristo, ari wari intare yo mu muryango wa Yuda, ni kandi umwagazi w'intama w'Imana. Rero turamubona afise amahembe ndwi hamwe n'amaso ndwi. Amahembe ndwi ni ibihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga. Izi ntambuko canke ibi bihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga. Amaso ndwi nayo ni intumwa ndwi Imana yarungitse muri buri kimwe muri bino bihe by'ishengero. Nico gituma yavuze yuko ano maso ndwi, mwitegereze, yavuze ko amaso ndwi, yavuze ko yari afise ndaraba mbona hagati ya ntebe na bya binyabugingo bine umwagazi w'intama ahagaze asa n'uwishwe. Uyu ni Yesu Kristo, niwe yishwe ku musaraba Kaluvariyo, afise amahembe ndwi n'amaso ndwi. Nivyo mpemu ndwi z'Imana zatumwe kwama zija mu isi yose. Mu gice ca mbere twasomye mu gice ca 5 murongo wa 3 mu vyeshuro Yohana. Mu gice ca mbere naho murongo wa 4 mu vyeshuro Yohana haratubwira ngo jewe Yohana ndabandikiye mwebwe abo mu mashengero ndwi yo muri Aziya, ubuntu bube muri mwebwe n'amahoro biva kuri yo iriho kandi yamyeho kandi igirize, biva no ku mpemu ndwi ziri imbere y'intebe yayo. Murabe, izi nizo mpemu ndwi zikwiragira mu isi yose, impemu ndwi z'Imana. Nimwumve rero, aravuze ngo no ku mpemu ndwi ziri imbere y'intebe yayo. No mu vyeshuro igice ca 4 murongo wa 5 haravuga ngo kandi kuri ya ntebe y'ubwami hava imiravyo n'amajwi n'imituragaro, kandi muri ndwi z'umuriro zakira imbere y'iyo ntebe nizo mpemu ndwi z'Imana. Rero murabe, mu vyeshuro igice ca mbere hatubwira yuko impemu ndwi z'Imana ziri imbere y'intebe y'ubwami. Mu vyeshuro igice ca 4 naho havuga yuko izo mpemu ndwi canke ayo matara ndwi ni impemu ndwi z'Imana. Mu vyeshuro igice ca 5 murongo wa 6 hatubwira yuko amahembe ndwi hamwe n'amaso ndwi ari
impwemu z'Imana zatumwe kwama zija mu isi yose. Turabona ko ari ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga hamwe n'abamarayika ndwi intumwa babyo. Abamarayika ndwi intumwa ni amaso ndwi akwiragira mu isi yose, kuko umuvugishwa ashushanywa n'ijisho, kuko ni imbonero canke ni imbonero ibona ibintu bigiye kubaho. Ico gituma yitwa imbonero canke umuvugishwa, kandi ashushanywa n'ijisho. Nico gituma kandi intumwa z'ibihendwe by'ishengero ni amaso ndwi, ni abahanuzi ndwi, abavugishwa ndwi Imana yagize mu bihendwe canke mu ntamboko ndwi z'ishengero ryo mu mahanga. Rero murumva ko ari Kristo niwe afise ano mahembe ndwi hamwe n'amaso ndwi. No mu Byahishuwe igice ca mbere murongo katurabe ngaha murongo wa 16 kugeza ku 20 haravuga ngo, kandi mu kuboko kwiwe kw'iburyo yari afise inyenyeri ndwi, mu kanwa kiwe havamwo inkota ikarishe, mu nyonga hiwe hari hameze nk'izuba iyo ryatse umutari. Ndamubonye nikubita imbere y'inyundo ziwe nk'upfuye, maze ashirako ukuboko kw'iburyo ati, ntutinye, jewe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo, kandi ndi muzima, nari narapfuye, kandi raba mpora ndi muzima ibihe bitazoshira. Amen. Mfise imfunguruzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. No kuvuga ngo imfunguruzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Nuko wandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibizoba hanyuma y'ibyo. Ibanga ry'inyenyeri ndwi izo umbonanye mu kuboko kwanje kw'iburyo n'ibyo bitereko kw'amatara ndwi by'izahabu. Inyenyeri ndwi nizo bamarayika b'ayo mashengero ndwi. Ibitereko kw'amatara ndwi navyo nivyo amashengero ndwi. Rero mwumve ingene muri bino bishushanyo Imana yerekana amashengero ndwi ariyo yashushanijwe nari amashengero ndwi yarari muri Aziya nto Imana yatoranije kugira ngo muri yo ishushanyirizemwo ishengero ryayo ririko riraca muri zino ntamboko ndwi, mu ntamboko y'ahera h'ingoro y'umuryi w'impwemu ya Yesu Kristo. Kandi mwitegereze ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga bishushanirijwe mu bitereko kw'amatara ndwi hamwe n'inyenyeri indwi, ari abamarayika ndwi intumwa hamwe n'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga. Turabonye icarico umwagazi w'intama hamwe n'amahembe ndwi n'amaso ndwi ku mahembe ndwi. Ni Yesu Kristo, ntabwo ari igitungwa, ahubwo ni Kristo umukiza wacu. Amahembe ndwi ni intamboko ndwi z'ishengero ry'abanyamahanga. Amaso ndwi nayo n'abamarayika ndwi intumwa b'ibihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga. Rero igihe Kristo azorangiza igikorwa ciwe co kubaka umubiri wiwe w'ibanga w'abizera ngaha mu gihe c'ibireko biz'ifuruka, akaba yahamagara yegeranije kugeza ku wanyuma mu bo yatoranije, azorangiza igikorwa co kutuvuganira mu ijuru ahera ha cane mu ngoro iri mu ijuru. Kristo azohinduka intare yo mu muryango wa Yuda, umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza. Azofata igitabo kimuhesha uburenganzira akizingurure mu ijuru igitabo, kandi azokwisubiza ibintu byose yacunguje amaraso yiwe igiciro, kuko ivyo n'ivyiwe biramwegukira. Ibintu byose yacunguje amaraso yiwe igiciro, ivyaremwe byose hamwe n'abahungu bose n'abakobwa b'Imana. Kandi kubera ko twebwe turi abaragwa b'Imana hamwe n'abaraganwa na Kristo,
twebwe tuzoraganwa na Kristo ibyo byose Kristo abereye umuragwa, kandi tuzogarurwa mu bugingo budashira dufise umubiri uhoraho, kuko Kristo arisubiza ishengero ryiwe riri kuri kino gicapo rishushanijwe. Ngaho niho uhuzurira ishengero ry'umwami Yesu Kristo rikuzuzwa n'abanyamakaratini na Karayibe bariko barahamagarwa bakegeranwa, hanyuma bapfuye bizera Kristo bazozuka, natwe bakiri bazima tuzohindurwa, hanyuma Imana izuba muri umwe wese muri mwebwe no muri jewe nanje mu mwuzuro wose. Nico gituma ari ingirakamaro cane ibanga ry'ikimatanije c'indwi guhishurwa rikabwirwa rikamenyeshwa batejwe n'Imana kugira ngo baronke kwizera kubesha guhindurwa no kunyakugwa kuri uno munsi wa nyuma. Nuko bityo bakaba bari mu ibanga wa Kristo mu gihe gihuye n'uno munsi wa nyuma, igihe cibuye rikomeze furuka, kuko ibindi bihe vyaraheze vyararangiye. Igihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga caraheze, kandi Imana yarahamagaye intumwa yayo y'indwi y'igihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga ari muri paradizo, ari kumwe n'abera bakiriye ijambo ry'Imana mu gihe c'ubukozi bwiwe. Ariko nk'uko abenshi mu gihe ca Yohana Umubatizi bavuye mu bukozi bwa Yohana Umubatizi bakaja mu bukozi bwa Yesu, niko bizoba ku munsi wa nyuma. Bazova mu gihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga baja mu gihe c'ubukozi furuka, hamwe no mu bukozi bwa marayika ntumwa w'indwi w'igihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga, bimukire mu bukozi bwa Kristo biciye muri marayika w'intumwa mu gihe c'ubukozi furuka, kugira ngo bityo baronke kwizera kubeshe guhindurwa no kunyakugwa, baronke uguhishurirwa kw'ikimatanije c'indwi, guhishurirwa kukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda, nk'umwami w'abami, hamwe n'uganza abaganza mu gihugu ciwe co kwisubiza ivyiwe. Kandi ico si kindi uretse kugaragara kwa Kristo ku munsi wa nyuma mu gihe c'ibihe kubeze furuka mu kiringo c'ubwami hagati mu banyamakaratini na Karayibe. Kristo aje agaragariye muri marayika w'intumwa atumenyesha bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Mu kwa kabiri tariki 28 mu 1963 hagaragaye ku ijuru kino kimenyetso, igicu c'ikinyegezwa arico kitarose insiguro y'ubushakashatsi ibereye ikwiye, kuko cagaragaye kiri ku birometero 41 uduga hejuru. Ubwaguke bwari ibirometero 48 n'uburebure bw'ibirometero 80, cari kirekire cyane, kandi cari ku birometero uduga hejuru, cari hejuru cyane ahadashobora kugurukira indege, hatari n'akabombera kugira ngo hakorerwe bicu. Ibanga ry'iki gicu ryatangajwe na Revera William Branham. Ico gihe abamarayika ndwi baramwiyeretse, nuko ajanwa ahari hari abo bamarayika yajanywe nabo, nuko ashigwa ngaha muri iki gicu. Muri iki gicu mwitegereze mu buryo bwa piramide, mu buryo bwa piramide turabona yuko hari abamarayika ndwi ntumwa b'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga, hariho n'umumarayika ntumwa yaratandukanye n'abandi. Duhindukije ino foto tuyerekeza iburyo, turaza kubona ko abamarayika ndwi ntumwa b'ibihendwe by'ishengero bashushanya ubwanwa bw'umwami, kuko kino gicu canke kino gicu cari cacapuye mu maso y'umwami Yesu Kristo. Ubwanwa bw'umwami bwari bwakozwe n'abamarayika ndwi ntumwa b'ibihendwe by'ishengero. No kuvuga yuko ishusho n'ingero y'ubwanwa bwa Yesu Kristo yashikirijwe mu bamarayika ndwi ntumwa mu bukozi bwabo mu bihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga. Ariko ugushushanya umushatsi wera w'umwami ni marayika yaratandukanye n'abandi, kandi uyu niwe marayika afise ikimatanije c'indwi. Uko niko we abivuga. Intumwa y'igihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga Revera William Branham mu butumwa bw'imatanije indwi urupapuro rw'439, igihe avuga ngo mwabonye yuko nababwiye yuko umwe w'abamarayika yari yisa, yanyiyeretse atandukanye
yaratandukanye n'abandi. Bari mu mugwe wa batatu muri buri ruhande n'umwe hejuru. Uwo ari iruhande rwanje mparuye mve ibumoso ngana iburyo, uyo yari kuba umumarayika w'indwi. We yarakayangana cyane, kandi kuri jewe yarafise aco asobanura kurusha abandi. Nabwiye ko yari yafoye igikiriza nk'uko, kandi yakaguruka yerekeza mu burasirazuba. Nabwiye kandi ko yandugije, yanzamuye, muravyibuka. Rero nguyu niwe yari afise ikimatanije c'indwi, arico nambanye ari nk'ikibazo mu bwenge bwanje ubuzima bwanje bwose. Ibindi bimatanije kuri jewe byari bifise sobanura n'ivyo, ariko mwebwe ntimwokwibaza ico casobanura kino c'indwi. Rero ninde yari afise ikimatanije c'indwi mw'abamarayika bari ngaha muri iki gicu? N'uyu yari ngaha hejuru, uyu yashushanya umushatsi wera, uwo mwami. Uyu niwe afise ikimatanije c'indwi. Ikimatanije c'indwi naco ni ukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, nk'umwami w'abami, hamwe n'uganza abaganza mu gikorwa ciwe co kwisubiza ivyiwe. Kandi nk'uko Kristo yigaragaje muri mpwemu yera muri buri gihe, biciye muri buri umwe muri izi ntumwa arizo zagaragaye ngaha muri iki gicu, ku munsi wa nyuma arigaragariza ngaha mu gihe c'ibikoze vuruka biciye muri bakayi we ntumwa. Marayika yaratandukanye n'abandi, nk'uko haje abamarayika ndwi ntumwa mu mubiri w'umuntu, aza ku munsi wa nyuma ari mu mubiri w'umuntu agaragariye muri marayika we ntumwa. Nuko agashitsa bityo ukuza kwa marayika yaratandukanye n'abandi. Ukuza kwa marayika afise ikimatanije c'indwi. Iri ni ryo banga ry'ikimatanije c'indwi. Ukuza kwa marayika yaratandukanye n'abandi, agaragariye muri marayika w'umwami Yesu Kristo mu gihe c'ibikoze furuka hamwe n'ikiringo c'ubwami. Kandi iri ni ryo banga rizohishurirwa batojwe n'Imana ku munsi wa nyuma, kandi bahishuriwe iri banga bazoca bahamagarwa begeranywa batoranijwe ku munsi wa nyuma mu gihe c'ibikoze furuka hamwe n'ikiringo c'ubwami, kugira ngo huzure igitigiri c'abatoranijwe n'Imana, kugira ngo huzure igitigiri c'abagize umubiri w'ibanga wa Yesu Kristo, kuko bazohamagarwa begeranwe n'ijwi rirenga ry'inzamba abatoranijwe bose. Kristo yaravuze muri Matayo igice ca 24 umurongo wa 30 na 31, yaravuze uko gukurikira. Kandi nagomba gusoma kino canditswe kuko ni ingirakamaro cyane kuri twebwe. Hariho ivyanditswe runaka byaba bivuga ku bijanye n'igicu kizogaragara canke ikimenyetso mu ijuru neza cyane. Mateka igice ca 24 umurongo wa 31 haravuga ngo ubone ikimenyetso c'umwana w'umuntu kizobonekera ku ijuru. Aha turafise ikimenyetso c'umwana w'umuntu ku ijuru. Niho amoko yose yo mw'isi azoboroga, bazobona umwana w'umuntu aje mu bicu vyo ku ijuru, ari n'ububasha n'ubwiza bwinshi. Aha hari marayika aratandukanye n'abandi. Umwana w'umuntu aje mu bicu, azotuma abamarayika biwe n'ijwi rirenga ry'inzamba bakoranye abatoranijwe biwe bava mu birere bine, guhereye ijuru ritangurira kugeza iyo riherera. Iki nico gice gihwanye no munsi wa nyuma, ukwegeranywa ko batorejwe n'Imana bose, begeranywa n'iki n'ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba, begeranywa n'ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba, ubutumwa bwiza bw'ubwami, buhishura ibanga ryo kuza kwa marayika w'inkomezi. Ukuza kwa marayika aratandukanye n'abandi, ukuza k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika biwe ku munsi wa nyuma. Kandi mu kwegeranya batoranijwe kuri uno munsi wa nyuma hazokuzura igitigiri c'umubiri w'ibanga wa Kristo, igitigiri c'abagize ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Turiko tuba mu gihe gikomeye cyane kandi c'ubwiza kurusha ibindi bihe byose, aho hariko harashitswa ubuvugishwa bwo ku munsi wa nyuma, kandi hariko haramenyekana, hariko harabwirwa kubatejwe n'Imana bose mu gihe c'ibikoze muri Amerika Latine na Karayibe, biciye muri mpwemu yera, biciye muri marayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo. Turumvise ibanga ry'umwagazi w'intama hamwe n'amahembe ndwi
n'amaso ndwi. kandi twumvise aho twisanze umugambi w'Imana. Twisanze mu gihe gikomeye cyane cy'ubwiza kurusha ibindi bihe byose. Turiko turahamagagwa twegeranywa dushigwa mu gihe ciriko zifuruka muri ibanga wa Kristo. Turiko turategurwa kugira ngo duhindurwe tunyakugwe. kandi nico gituma aduha guhishurirwa kw'ikimatanije c'indwi. Uguhishurirwa kw'ibanga ryo kuza kwiwe nk'intare y'umuryango wa Yuda nk'umwami w'abami hamwe n'uganza abaganza mu gikorwa ciwe co kwisubiza ivyiwe. Kuri jewe ryari ibakwa ridasanzwe kubana namwe muri iri joro. Ndabashingira intahe y'ibanga ry'umwagazi w'intama hamwe n'amahembe ndwi n'amaso ndwi. Ubu ni wo mwagazi w'intama w'Imana Yesu Kristo, ari nawe kandi ari intare yo muryango wa Yuda. Yesu imigisha Yesu Kristo mareka w'isezerano yoba kuri umwe wese muri mwebwe no kuri jewe nanje, kandi agume atwungura ubwenge kugira ngo dushobore gutahura ano mabanga yose y'ubwami bwo mw'ijuru, ubwami bw'Imana buhwanye none munsi wa nyuma, bityo dushobore kuronka imigisha ya Kristo, dushobore kandi guhindurwa no kunyakugwa kuri uyu munsi wa nyuma, aho azoba ariko aratubwirira bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. kandi bari he abo bazoba ariko bararonka ubwo bumenyi bwa bino bintu bitegerezwa kubaho vuba? Turi ngaha muri Amerika Latine na Karayibe. Ngaha muri Nicaragua hariho umugwi, no muri buri gihugu cyose cyo muri Amerika Latine na Karayibe hariho umugwi batonejwe n'Imana bumva bino bintu bitegerezwa kubaho vuba, bakaronka bityo bumenyi bwo na mugambi w'Imana wose uhwanye none munsi wa nyuma, kandi bagategurwa kugira ngo bahindurwe banyakugwe muri iki gihe cya nyuma. Ese Imana yobahezagira ikabarinda, kandi vuba twese duhindurwe tunyakugwe, nuko tuje mu mazima n'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu rugo rwa data wo mw'ijuru, mu izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Ese Imana yobandanye kubahezagira mwese, kandi mwese mugire ijoro ryiza. Bakundwa nshuti bene data muri hano n'abakurikiranira kw'iradiyo, reka nsige Revera Miguel Bermudez Marine kugira ngo ababwire imirongo n'amatelefone mwebwe mwashobora guhamagarako kugira ngo muronke ibikorane byinshi bisa n'iri banga ryo ku munsi wa nyuma, bijanye n'iri banga ryo ku munsi wa nyuma, bityo muronke ubumenyi bwinshi bw'umugambi w'Imana wose uhwanye none munsi wa nyuma n'iki gihe ca nyuma. Ibikorane byaragwijwe kandi no mu bitabo, kandi byose bitangirwa ubuntu kuri mwebwe. Nuko rero muhamagara canke mwandike ku miyoboro agiye kubaha Revera Miguel Bermudez Marine, ndetse n'abashaka gukurikirana ibikorane aho hazoba hariko haraca ibikorane bishaka kumera nk'ibi, aho mwoshobora kumva ibijanye n'ibi bintu, naho nyene araza kubaha imirongo, araza kubabwira aho mushobora kubikurikiranira hamwe n'iminsi ivyo bikorane bizoba biriko biraca ku mavideo. Imana ibahezagire barinde mwese, hamwe namwe bavukanye bakundwa bene data, hamwe natwe Revera Miguel Bermudez Marine kugira ngo abahe iyo mirongo.